Хүнэй үйлэдбэриие дэмжэжэ, буряад ёһо заншалнуудые сахиха зорилготойгоор «Сагаан эдеэнэй найр» гэһэн хэмжээ ябуулга Баргажанай аймагай Хилгана һууринда гурбадахияа үнгэргэгдэбэ. Манайхин хуу хүдөө нютагта байнабди, газар дээрэ байнабди, үхэр малаа адуулаад байнабди. Тиигээд энэ үхибүүд юумэднай хуу энэ хүгшэн эжы абанараймнай, уже тэрэ аяар түрүүн элинсэг хулинсагуудаймнай хэдэг, эдеэлдэг, яадаг юумыень мартангүйгөөр хуу саашань абаад ябаха гэжэ һанаатай байнабди. Һайндэртэ һуури бэлдэгдэдэг эдеэнэй һонирхолтой мастер-классууд дурадхагдаа. Мүнөө дээрээ мастер-класс харуулнаб. Хайшан гээд хүн бүхэн гэртээ элдэб үнэтэй юумэ абажа байнгүйгөөр, закваска юумэ, ха, өөрөө гэртээ иимэ гоё зохидхон сыр хэхэб. Зөөхэй шанахадатнай, ёһониинь хадаа сагаан эдеэн оруулхатай, молоко обязательно орохотой чуть-чуть. И харасай чуть-чуть. Печенье шанагша хадаа хэгдэдэг. Тиихэдэтнай иигээд иимэ тоһотой һайн иимэ юунүүд гарадаг. Энэ нөөһэшөөр хээд байнам. Энэ мичи юугээр хээд байнам. Буянта һарада шэнэ мээһэмнай сэсэглэнэ, шэнэ ногоон гарана, шэрэм гарана, тэрэ шэрэмэй һайн үһэн, зөөхэй, тоһон юумэнэй хуу шарлаад лэ, тиигээд энэмнай эгээ амтатай саг байна. Тэрэнэй вот тоһомнай шарлана, зөөхэймнай шарлана, молоко, үһэмнай шарлана, тиигээд лэ энэ һайхан найр үдэр хадаа эндэ энэ Хилганайн поселени дээрэ үнгэржэ байна. Тус найр ажаһуугшадай, нютагай фермернүүдэй, олон тоото айлшадай анхарал татажа шадаа. Тэндэ заншалта болоһон «Эрын гурбан» наадан эмхидхэгдээ. Хони хайшалха мүрысөөндэ сугларагшад эдэбхитэйгээр хабаадаа. Удаань гоё һайхан тоглолтоор наадан түгэсөө. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Баргажанай аймагһаа. Июниин 20-до Улаан-Үдэ хотын Буряадай хүдөө ажахын академиин дэргэдэ малай эмшэдэй мүрысөөн үнгэрбэ. Энэ мүрысөөн малай эрхим эмшэн, малай эрхим фельдшер гэһэн хоёр шатаһаа бүридөө. Бэе бэетэеэ хуу туршажа, хэн хэнһээ дээрэб гэжэ, иигээд лэ яажа байхада, би һананаб, ехэ хэрэгтэй. Тиигээд саашаа хуу шэнэ юумэ бии боложо байна. Тэрээндэ тоже иигэжэ мэдэхэ, хуу иигээд эндэ заажа үгэхэ иигээд. Нэгэдэхи шатада хуулиин талаар мэдэсэ асуудалнуудые шиидхэхэ шадабари шалгагдаа. Удаан хабаадагшад бодото даабаринуудые дүүргэжэ, ажалдаа дайралдажа байдаг ушарнуудые шэнжэлээ. Хурамхаанай аймагай Борис Шереторов тус мүрысөөндэ илажа гараба. Ну, би ветеринарный врачаар где-то 10-аад жэл хүдэлнэм. Багаһаа хойшо үхэр малда дуратай, саашаа ветеринарный врач болоо гээшэб. Тус хэмжээ ябуулгын эмхидхэгшэд хадаа уласай малшадай эмшэдэй таһаг болоно. Тэдэнэр жэл бүхэндэ малай эмшэдтэ мэргэжэлээ дээшэлүүлхэ хэрэгтэнь туһалжа, дэмжэжэ байдаг юм. Аяна Санжаева, Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Буряадай арадай наадан сурхарбаанайраа Хурамхаанай аймагай ажаһуугшад үндэр хэмжээндэ үнгэргэбэ. Жэл бүри бидэ, Хурамхаан аймаг, өөрынгөө наадан сурхарбаан хэжэ, арад зоёо угтажа, мүрысөөн, соревновани хэжэ, концерт табижа, арад зоёо баярлуулжа, жэлээ ажалаа тэмдэг табижа, саашаа нүгөө энэ жэлээ, саашаа жэлээ түсэбүүшэ табижа, иигэжэ найр хэдэгбди. Заншалта ёһоор эндэ аймагай бүхы нютагуудһаа хабаадагшад сугларжа, бүхэ барилдаан, һур харбаан, һээр шаалган, шагай наадан, хүл гар бүмбэгөөр мүрысэжэ, хаба шадалаа туршаба. Мүнөөдэрэймнай энэ сурхарбаан гээшэ бүхы манай арад зониие хамтаруулжа, урданай ёһо заншалаа һэргээжэ болоно гэхэдэ буруу бэшэ. Энэ һайндэртэ бүхы нютагаархидаа амаршалуурнам, бүхы соёлой ажалшадай зүгһөө энэ хэжэ байһан ажалдань үшөө үндэр амжалтануудые хүсөөд, байдалай хүндые байнгүй дабажа, бариһанаа абаһанаа алдалгүй би, сэхэ сэбэрые сахижа, буян хэшэгтэ хүртэжэ, бурхандаа мүргэжэ, энэ даймнай түргөөр лэ үнгэрэг гээд, бултандаа, тэндэ байһан хүбүүдтэ лэ мүргэжэ ябахамнай болтогой. Нааданай түгэсхэлдэ илагшадта шагналнууд барюулагдаа, гоё гэгшын тоглолто харуулагдаа. Шалгарһан тамиршад заншалта ёһоор ниислэл хотодо үнгэрхэ наадан сурхарбаанда хабаадаха. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.